Dan Shushu from Romania. Hello. I'll read a poem by Maxim Krivtsov, a poem about his cat who died along with him in January. My ginger cat. When he falls asleep, slowly stretches his front legs. He dreams of summer, dreams of an unskated brick house, dreams of chickens running around the yard, dreams of children who treat him to meat pies. My helmet slips out of my hands, falls on the mud. The cat wakes up, squints his eyes, looks around carefully. Yes, they're his people, and falls asleep again. Thank you, Dan. Now the next person is Volodymyr Lukovic. And he was born in Moldavia, works in Kiev a long time as a lawyer, and writes poems since, I don't know, a long time. And yeah, he will read some poems. I'm not a professional, so sorry about my mistakes. Козацькою шаблею стромляюсь в полі жорстокої битви. Мчусь швидше кулі, на ворога мішень, наче стріла. Співаю пісню воїна, у неї немає місця смиренності молитви. Молюсь я все ж про одне, щоб вишня навесні цела. Перемога чи смерть, для воїна в бою честь померти. Воюю за батька, за матір, за дітей, за весь наш народ. Похвали не треба, прошу моє ім'я з обеліска стерти. Я зробив лише те, що робив завжди козацький мій рід. Не треба фанфар та оркестрів, не треба величі граніту, не треба смерті квітів, щоб їх до обеліску ложити. Пам'ятник мені, жовте поле пшениці та небо з синьою блакіччю. А квіти хай живуть. Я загинув для того, щоб вони могли жити. The second is about the national popular hero Марцієвський. Останнє бажання, остання сигарета, останній дім, не ставши на коліна. Скажи, за що готовий ти померти? Спокійна відповідь. За славу України. І ворога від страху судом навалали, тиснувши на гачок тремтячими руками. Героя навіть пулі не злякали. Він любить Україну, чистий перед небесами. Душа його злетіла без тяжкості гріха, щоб і на небі за Україну битись, а за кордони між статистики рядка. Сльози всіх мам не переставали литися. Він був простим, таких мільйони. Простим життя вжив, без жаги блищати. Але прийшов час, одягнув погони, щоб батьківщину сумлінно захищати. Таких, як він, не в променях, в софітах тіні. Б'ючись щоміттю у кровавій битві, промовив потрісканими губами «Слава Україні!» найвищою за силою для всіх молитв. I promise I will give you in the nearest future the translation. Okay, thank you. The next one is Vasil Machno from Ukraine, lives since some years in the US. I would like to read my poem, Thread, in Ukrainian and English translation. Нитка. Ниткою вовни проповзаєш через маленьке вушко голки до цього життя. І одразу втікаєш від цього життя,
ні звідки, та, мабуть, в нікуди. Так колись ти випав з утроби матері, м'язи її живота вивергнули тебе, як вулкан магму, і ти одразу зіщулився від холоду і самотності. Вушко щораз звужується, коротшає, тоншає ця нитка. Ти шукаєш ключ, щоб замкнути за собою двері. Від чого ти хочеш відгородитися? І прищемляєш нитку життя. Спочатку для того, щоб вирвати молочного зуба. Потім, щоб зв'язувати вузлики, бо можеш щось забути. Потім вузликів неможливо порахувати. Верветься, перетворюється на грубі вузли втрат, і тоненька нитка вовни стає канатом, і щораз менше сили її волочити за собою, з яким уже у вушко голки ніяк не впхатися, як у наповнений вщерть автобус, і залишаєшся на зупинці сам. Наступний автобус, як завжди, запізнюється. Thread, translated by Oris Popovich. Like a woolen thread, you slide through the tiny eye of needle into this life. And at once you flee from this life, from nowhere and probably to nowhere. That how you once slid out of mother's womb. The muscles of her abdomen ejected you the way a volcano discharged lava, and right away you shriveled up from the cold and loneliness. The eye of the needle is ever so narrowing, growing shorter, thinner, this thread. You search for the key with which to lock behind you the door from whatever you want to fence yourself off. And you pinch the thread of life, at first in order to pull your milk tooth, then to tie little knots so as not to forget thin. Later, you lose count of these little knots. Rosary beads transform into the thick knots of losses, and the thin woolen thread becomes a rope. And every time there is less and less strength to pull it behind you. With that rope, there is no way to pass through the eye of the needle, like into cramped bus. And you are left at the bus stop alone. The next bus, as always, is late. Thank you. Thank you. The next reader is Marie Ilyasenko. She was born in the Ukraine, lives since years in Prague. Hi, everybody. Thank you for having me here. I would like to read 2 poems. First is about Russian troops in Chernobyl. As you heard, I'm from Ukraine, so Chernobyl is somehow important for me. It's part of my history, my mythology, because after Chernobyl, my parents decided to go somewhere. I will read it in Czech, which is original, and then I'll try to read it in English. Rudý les. Stříleli jsme po lidech v zeleném koridoru, potom jsme se zakopali v rudém lese. Nevíme totiž, co je ionizační záření. Někteří z nás ani neslyšeli o výbuchu černobylské elektrárny. Nedbáme na výstražné nápisy, jedeme si, kam chceme. Jen nám bylo divné, že nevidíme veverky a ptáky. Jen nám bylo divné, že se cítíme špatně. Nejspíš jsme prostě dostali špatné nařízení. Celá operace byla špatně naplánovaná a špatně provedená. Ale nelitujte nás.
Než nás stihli odvolat, ještě jsme si stačili z elektrárny odnést rychlovarné konvice, kávovary a porcelán, krvácení z úst, někteří z ledvin, dočasnou sterilitu, naše orgány se budou pomalu rozpadat a naše kosti budou světélkovat i po smrti. Red Forest. We were shooting at people in the green corridor, then we dug ourselves in the red forest. Since we've no idea what ionization radiation is, some of us haven't even heard about Chernobyl explosion. We don't need to warning signs. We go wherever we please. We just thought it's strange we saw no squirrels and no birds. We just thought it's strange we were feeling sick. We probably just got the wrong order. The whole operation poorly planned and poorly executed. But don't feel sorry for us. Since before they managed to call off, we found the time to red the plant for kettles, coffee makers and china, for mouth bleeding, for kidney bleeding, for temporary sterility. Our organs will slowly disintegrate. Our bones will glow even after death. Translation is by David Vichnar. And the second one is about our immigration to Czech Republic. I was 7 at that time, and it is dedicated to my father who left us when we moved to Czech Republic because he has another wife. Espresso. Ráno kávovar chrlí páru jako malý drak. Na prázdný šálek dosáhneš jen ze židle, skoro jako za svého postelového dětství, kdy vylézt na skříň byla nejvyšší meta a největší hrdinkou žena na skútru, která bez zaváhání nechá doma syna, aby se stala barovou tanečnicí, aby mohla celé léto žít u moře. Kapky vody vytvářejí modrou lagunu, tohle nepij, ještě počkej. Všichni jsme odjeli. Připomnělo se mi jezero uprostřed města plné světla a možná také useknutých rukou a nohou. Říkali jsme mi děti a průhledná věta. Udělal bych pro tebe všechno. Tak tu se mnou ještě chvíli zůstaň. Bez tebe ani to dětství nestálo za nic. Ona dodnes tančí, ale dnes jen tango. Měla by být už stará, ale není. Když odjedeš, čas totiž začne plynout jinak. Neplyne, sráží se, dělá kruhy, dělá zázraky, dělá neuvěřitelné věci, stejně jako kofein. Espresso. In the morning, the coffee machine spouts steam like a little dragon. Only from a chair can you reach an empty cup, almost like in my bedded childhood, when climbing up onto the wardrobe was the highest aim, and the greatest heroine a woman on scooter, who doesn't hesitate to leave her son at home to become a bar dancer, to be able to live by the sea all summer. Drops of water form a blue lagoon. Don't drink it yet, wait. We all left. I remember the lake in the middle of the city full of light, and perhaps cut off hands and feet as well, we children said, and the transparent sentence, I'll do anything for you. So stay here with me a little longer. Without you, even that childhood was nothing. She's dancing to this day, but just the tango. She should be old, but she isn't. When you leave, even time starts flowing differently. Doesn't flow, condenses, makes circles, does miracles, does incredible things, just like caffeine. Thank you. Next reader is Yuri Vinichuk from Ukraine, lives now near Lviv.
Це буде вірш Павла Тичини. На жаль, я не маю англійського перекладу. Проходила по полю обніжковими межами, біль серця опромінив блискучими ножами, поглянула скрізь тихо, чийсь труп в житах чорніє, спросоння колосочки, ой, радуйся, Марія, спросоння колосочки, побудь із нами, спинилась Божа Мата, заплакала сльозами, не місяць і не зорі, і дніти, мов не дніло, як страшно людське серце до краю обідніло. Проходила по полю, зелене зеленіє, назустріч учні сина, возрадуйся, Марія. Возрадуйся, Марія, шукаємо Ісуса, скажи, як нам простіше пройти до Емауса. Звела Марія руки, безкровні, мов лілеї, не до юдеї шлях вам, вертайте з Галілеї. Ідіть на Україну, заходьте в кожну хату, адже і там вам покажуть, хоч тінь його розп'яту. Дякую. Thank you all. The next event is at 2 o'clock, streaming from Odesa. Thank you.